Yes. Ok. Sí, dal bai di nobo numa. Sí, po, bai un tiki mas abou. Pasobra mi ta resa te e iglesianan principal mi ta kere Reforma Protestante a lubidá e fuente di bèrdat i a kai den e mesun tipo di erornan ku nan a kritiká di e Iglesia Mama. Su eror fundamental tabata kometé e mesun fornikashon apokalíptiko ku Iglesia Katóliko a kometé promé kuné. Nan a hasi esaki dor di uni uni nan iglesianan protestante ku e estadonan polítiko. Ok. Yes, ke men di nan a hasi e mesun kon, e mesun fayo eigenlijk ku Iglesia Katóliko dor di uni estado ku iglesia. Dus nan parse ku kon mi bisa ku ei nan a nan tabata diferente pero nan resultado di ta mesun kos. Pasobra dikon Dios a pone eigenlijk, òf mihó bisa asinki, e iglesia mester semper tabata separá. Right? Asina ku e uni, e ta kuminsá eigenlijk, kon nos bisa ku ei, trapa riba e konsenshi di hende. Bo manera ta kue su, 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 ya, su creencia si e ley. Bo manera semper nos sabi ku Dios ta un Dios ku ta, el a duna hende libertad pa skohe, ok, e hende mester por skohe Dios pa amor, ok, skohe pa obedece Dios, no obliga, sino realmente pasobra e stima Dios. Anto asina fuera ku e bira un lei ku e hende anke ke ke o no ke e ta ñe tin ku hasié, a. Por ehèmpel nos a bisa si e no hasi manera di e tempu di korona ke no tuma e prek e por drenta un lugá ke kiko otro kaminda nan tabata ña but ku kiko ke men di Dios no ta draai asini e nos ta liber pa skohe. Right? Dus p'esei e iglesia mester keda separá for di estado. E ta bisa e iglesia luterano a bira un iglesia di estado den vários pais di Europa Nort, dus Alemania, Noruega, Suesa, Finlandia, Dinamarka, Islandia, Estonia i Lativa. E ta bisa e iglesia kalvinista a bira un iglesia di estado na Suisa i e Iglesia Angelikano a bira un iglesia di estado na Inglatera, Engeland. Ok? Dus kinan bo tin mira gewoon segun, ok, bo tin Lutero fo'i nan tambe sigui split, split. Ok, bueno, tin ruman ku kier lesa esaki? Mi ta les'é. Ta importante pa sa ku ningun ningun muhé ta nasé prostituta. Un prostituta no ta nasé komo un prostituta, pero ta bira un prostituta siendo infiel na su esposo i tin relashonnan prohibí. Meskos ku e iglesia mama, Na prinsipio no tabata un prostituta, pero a bira un dor di kometé e fornikashon apokalíptiko, uniendo ku e estado, asina tambe e iglesianan yu muhénan ku a sali for di dje no tabata prostituta na prinsipio, pero despues a bira un. Dor di kometé e mesun infielidat na Dios, uniendo ku e podernan temporal, fornikando ku e reinan di tera. Revelashon diesshete, un te sinku. Juist, juist. Ok, dus den e kaso aki nos a komprendé ora kiko ta e fornikashon, dus ora bo a uni, right, ku e reinan di tera. Mene nos ta mira den Revelashon diesshete, un te ku sinku, ok, i awor nos ta mir'é tambe kon e iglesia aki, esta iglesia katoliko, bo ta mir'é gewoon kon e ta uni ku e reinan di tera, presidentenan, a te aki, a te aya. Ok, dus e ta mas, dus e ta uniendo aki. Eigenlijk, mi por bisa. E Iglesia Katóliko, lo nan bisa e parti religioso ta simplemente un kapa, so el a keda eigenlijk Imperio Romano. El a keda imperio, pero e no por dominá asina asina. Dus bou di e kapa di religion e ta e ta move. E ta bisa asina e iglesianan protestant grandi na kuminsamentu di Reforma bira institushonnan poderoso, right? Siguiendo e ehèmpel katóliko di Vatikano. Dus nan a sigui loke katóliko tambe a hasi. Nan promé nan a separá, nan no tabata eens ku loke tabata hasi, pero awor en bes di nan separá ta diferente, nan tambe bira meun ko. Dor di sigui den e mesun ehèmpel òf mesun pasonan ku Roma. E fruta tabata ta intoleransia i persekushon kontra katóliko. Dus nan a persiguí Iglesia Katóliko bèk. Nan tambe a mata. Ke men di nan a kometé òf nan a bira mesun kos. Calvin a pone e erudito Miguel de Servet na kandela kometé e mesun tipo di krímen ku Iglesia Katóliko Romano a kustumbrá di kometé. Tambe Luther a bira yen di odio kontra e katólikonan i e hudiunan i e tabata ke eksterminá esnan ku no tabata sigui su propio ehèmpel. Dus pa bo mira, en bèrdat Dios a guia den prinsipio, right? Pero despues nan a bira morto, nan tambe a kai den e mesun ehèmpel di desobedensia akinan. Dus bo ta mira akinan, iglesia di Sardis, right, diesinku dieshete bin te na diesshete nobenta i ocho, Ok, cuminsa bon. Protesta contra e mama cu tur su su dogmanan, tur su creencianan straño no biblico, right? Start, pero finalmente bira mesun cos toch uiteindelijk fo'i caminda el a sali. Pero Dios den su amor a cue toch e bon, manera Bijbel ta bisa nos, tur cos ta obra pa bon, esnan cu stima Dios, Dios a cue e parti aki y toch sigui bay cune. Right? Anto finalmente na diesshete noventa i ocho, ok, ta pone un fin na e sistema e e e finalmente papal aki, anto einan la ricibi su herida mortal. Ok, pero esei nos ta deal cune caba. Nos ta avansá awe. Ok. E ta bisa e lus di Skritura Santu i di e Reforma mester tabata progresivo, pero pa diferente motibu Iglesia Reforma a stanka i a bira friu i formal komo resultado. Ok, dus e mester tabata progresivo, mester tin kresementu, kresementu, mesun kos, por ehèmpel ku nos tin awe Un ehèmpel klave, Iglesia Adventista, segun ku el a kuminsá, despues el a haña e Sabat, oke, el a progresá, despues, despues a bin Reforma Pro Salú, ku tur eseinan, progreso, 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 te ku awe nos tin e bèrdatnan, e shete pilánan aki ku nos tin awe. Right? E mensahe tres angel tambe bin progresivamente. Dus asina hopi parti, parti di reforma pro salú no tabata di golpi, tambe ta tabata progresivo. Dus asina Dios ta traha tiki tiki restaurando su iglesia pa hiba un mensahe na e mundu ku ta peresé. Pero nan a keda pegá. Dus Dios uiteindelijk no por usa e reforma aki, es, kon mi bisa, e luteranonan mas, pero sino e ta tin ku sigui. Ok, ken ke les'é? Mi ta les'é. E Iglesia Angelikano a stanka. E Iglesia di Inglatera, tambe konosí komo Iglesia Angelikano, a pèrdè su fervor original i di e forma ei a stanka den su kredo yamá e 39 Artíkulonan na diesinku seis tris. Te dia di awe Iglesia di Inglatera ainda ta eksigí di su ministernan ku ta rekonosé públikamente nan fe den e artíkulonan aki. Okey. Bueno, dus nan tambe a bin ku un sierto, kon se yama e koe atrobe? Si, na ingles se yama kri, ha? Un ya credo. Dus nan tambe bin ku algu eigenlijk ku ora bo bai wak bon tampoko no ta bíbliko. Ok. Dus e historiador luterano Lars, kinan ta bisa, e evangelio a wòrdu tratá komo un doktrina en bes di konsider'é e poder di Dios pa salbashon. Ok. E ta bisa i a presentá e kristianismo komo religion di pensamentu korekto sin e enfoke di korespondé riba e rektitut di e kurason. Na diesinku ochenta e buki di Concordia a wòrdu firmá pa representantenan di 86 iglesia chikitu di estado luterano i mas o ménos 8000 pastor i maestro luterano. E siguidónan di Luther a haña nan kredo dogmátiko definitivo i meskos ku Iglesia Katóliko e tabata tin esun di dje danki e Konsilio di Trento. Ok, pero awor mi ta bula un parti, so tin hopi parti historia den dje, pa mi por yega na e parti un tiki mas clave. Esei ta djis historia con e iglesianan a cana, con bin iglesia calvinista tambe a pega. Eigenlijk tur a desvia, mi yo bisa, mi bisa den un palabra cortico, tur a desvia toch fo'i Bijbel. Dus e siñansa bin len riba algo otro cu no ta Scritura. Ok, tradishon, kredonan a drenta, anto finalmente Beibel mes ta pèrdè su, su laat ons bisa ku asina Beibel ta bisa, ta pèrdè esei. Ok, dus ki nos tin mas historia, nos ta bula nan. Ok, aki nan ta bisa ta jammer ku nan no a kòrda segun e yamada insistente di Hesus ora ku el a implorá, Spièrta i fortalesé e kosnan ku a keda ku kasi a muri. Revelashon tres, dos. Pasobra mi no a haña ku bo obranan ta perfekto den bista di mi Dios. Pasobra kòrda loke bo a risibí i a tende, i tene i ripentí. P'esei, si bo no spièrta, lo mi bin manera un ladron, i lo bo no sa ki ora mi ta bin riba bo. Ok, dus, finalmente Dios kier pa e e tabata kier pa iglesia tene na loke e tabata tin, kasi a muri. Ok, dus mi no haña ku bo obranan ta perfekto den mi bista. Ok, p'esei awe nochi, ora Dios ta papia tambe awe, ok, e ta bisa si bo no spièrta, lo mi bin riba bo òf bin manera un ladron. Enton nos ta bai wak si mi e tempu ta alkansá, nos lo bai touch e parti tambe i lo bo no sa ki ora mi ta bin riba boso. Ken bo bisa mi avenochi e parti di ladron aki? Hesus ta bin manera un ladron. Kiko kiko esei ta nifiká? Ta bin inesperá, onverwacht. Ok, ta bin inesperá. Esnan ku no ta vigilá i ta den akshon, e ta bini manera un ladron di anochi riba. Bini manera un ladron. Anto, ok, anto ki ora, laga nos bisa, ki ora e ta bin manera un ladron? So esei tambe nos ta bai deal kuné. Nos wak ki ora e por bin manera un ladron. Ora bo no sper'é. Sí. Ok, sí, bo no a sper'é, sí, tremendo. Pero Ora ki ku ora e nos, momento ei ta? ora ku nos nòmbernan ta pasa den e huisio. Ok, ora ku nos nòmbernan ta pasa den e huisio, ok, tremendo, super. Ken Ora bo mas? ta, ora bo ta drumí. Ablief? I ora bo ta drumí. Ora bo ta drumí, ok, tambe, tambe, drumí. Spiritual na soño. Sí, juist, juist, drumí spiritual. Sorry. Sorry, Ora kiko nos ta pregunta biba e tabata? bida di Ki preparashon. ora Hesus ta bin manera un ladron? Ki momento? Ora nos tin un bida ku falta konsagrashon, pues ku nos no ta den orashon, nos no ta den estudio di palabra i nos no ta den. Testifikashon, biba e bèrdat i kompartié ku otronan. E binimentu di manera un ladron ei no ta impliká ku e momentu ku Hesus lo bin bèk riba tera, pero si e ta mustra na e tempu di grasia ku lo wòrdu ku lo sera. Esei ta e ku e ta referí na dje ku esei lo bini manera un ladron djanochi, pasobra nos no sa ki dia esei ta. Pero di Hesus su bini na mes el a bisa ku nos lo sa, nos lo tende bisa te ki dia e ta bini. Dus esei su binida no lo bini manera un ladron djanochi, pero e porta di grasia lo sera si manera un ladron djanochi. Ok, tremendo, tremendo. Amen. Tremendo, I tambe mi tremendo. quiero bisa ku si mi bida, ke men di si mi no ta biba e bida konsagrá, vigilá eseinan, esaki eigenlijk e versen no ta konta pa mi. So si mi ta Ok. bida e bida konsagrá, vigilá, mi sabi di tur e señalnan, mi ta biba ègt den espektativa di e e e e binida di Hesus, e e kambio, e transformashon ku ke mende mi ta mi ta kana den e novedat di bida, mi ta kana den e lus, anto ora e teksto aki no ta konta pa mi ori. Ya, ya, tremendo, tremendo. Tur, tur ta parti nan hopi tremendo ku rumannan a bisa. I nos ta bay amplia nan, mi no sa si mi ta logra e awe, pero nos lo bay amplia sinta di esaki ta den e e e ultimo djarason dje luna aki. Ok, tremendo puntonan. Hopi bon. E ta bisa, Cristo a purba di lanta su iglesia den su kondishon miserabel. I men Dios semper ta purba, eh. Ta wak den e kondishon mas abou, wak e por lant'é tòg. Pero apesar di e suplikanan pa ta vigilante, di afirmá e otro kosnan, di kòrda, di warda loke a risibí i di repentí, e iglesia no a sigui den e lus progresivo. Tin nan e problema ta sinta. Ok, so Dios ta manda spertamente, ta manda lus, pero si bo no sigui den dje, a kata yega un kaminda ku mesun ku Sardis a pasa, pasa pa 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 Filadelfia, despues pasa pa pa Laodicea, asina ta sigui bai. Right? E iglesia no a sigui de lus progresivo di e reforma pero a skonde den su rikesanan i komodidatnan temporal, guarda bon, ta temporal, eh, manera e poblashon di Sardis di antes a hasi esei. Ok. Ok, di eigenlijk mi por bisa hasta los Laodicea tambe hasi esei. Right? Ok. Dus finalmente historia ta ripití. Ok. E ta bisa historia ripití un bia mas. E iglesia stòp di vigilá i e wardadónan a drumi. Ok? Historia ta ripití, e ta bai ripití den nos tempu tambe. Asina e iglesia bira nominal i a yena su mes ku orguyo i popularidat miéntras su spiritualidat a ser destruí. Asina e liña entre iglesia i e mundu a ser eliminá. Pregunta, Awe, nos ta mira un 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 suseso asina aki tambe entre nos? Nos, e mundu ta parsiendo mas nos iglesia òf nos ta paresiendo mas e mundu? Kua di nan dos? Nos ta pareciendo Nos ta parse mundu. Sí, sigur. Sí. Wanda mira e diferencia entre nos y e mundu. Yes, yes, yes. Esei ta un realidat tristu, pero ta asina e ta. Pero esaki tambe Dios a bisa nos ku e lo permití apostasia drenta pa lanta su pueblo. Dus tur esakinan tambe ta señalnan ku el a bisa ku lo tuma lugá. Ya, ya, ta permití. Despues iglesia revive. Entonces ki ta pasa ora ku e apostasia el, ya, souiso drenta, Dios tin su hendenan tambe i nan pa trese spèrtamentu. So ora tur kos ta ei oké, nos no ta mir'é. E orguyo t'ei, tin mester ei kambio, pero ora iglesia ba den bòm, nos por nos por spierta, e hendenan lo spierta bisa, ey wanta, wak unda nos ta. Ah, ban buska Dios bèk, ban reivamentu, mester un reivamentu, mester un reforma. Anto tin di bisa e kosnan tambe manera nan ta, pasobra e reivamentu, e reforma ta un kambio, un bibamentu bèk spiritual. Sali fo'i dje kondishon ku nos ta. Right? Dus Dios ta bisa kon manera e su kondishon di su iglesia ta. So si e skepe bira rònt, e ta yuda. Ta bèrdat? Ok. Awor laat mi djis wak un ko. So awe, laat mi djis wak. Awe mi no por keda hopi largo awe. Tiki bai awe, tiki mas trempan. Ok. E ta bisa e protestantismo di e Reforma a keda parsialmente liber di erornan i tra tradishonnan di Roma papal i a bolbe mas na lus di e señansa di e Palabra di Dios. Parsialmente liber. E ta bisa asina nan a bolbe na hopi prinsipionan bíbliko, rechasando por ehèmpel boutismo di mucha. Ok, dus nan a rechasá algun konseptonan eigenlijk papal den e tempu ei. El a parse di ta bai bon, ok, laat mi sigui wak, pero finalmente tòg a tene, el a tene na e dia di solo ku otro kosnan mas. Ah, el a bandoná algun kosnan, pero tòg estado i iglesia nan a uni kuné. Mi bo djis skep esakinan, despues, despues nei lo mi por sak'é pa otro enan por aña. Ok, ken por lesa Revelashon tres, kuater? E ta bisa, Ma bo tin algun hende na Sardis ku no a mancha nan paña, i nan lo kana ku mi na blanku bistí, pasobra nan ta digno. Amèn. Ok. Dus mi tin algun hende na Sardis ku no a mancha. Ok, dus tin algun hende den tur e, sí, den tur e, e, e loke a sosodé aki, e frieldat spiritual, tin hende meimei di nan. Lo bo por lesa esei den tur iglesia. Ah, den tur e iglesia Dios ta tin su kon? Su fielnan. P'esei mi a bisa hoy, e hermano a bisa hoy iglesia ta kai den apostasia, pero p'esei Dios tin su fielnan meimei di tur e apostasia aki, anto nan ta esnan ku ta halsa nan bos manera un trompèt pa mustra e pueblo su kondishon, pa e pueblo por bolbe bèk na e estado spiritual ku Dios ta verwagt di òf pa e ta. A Mi na blanco bistí pasobra nan ta digno. Anto awor nos a lesa e cita, e versículo mihó bisa, ok, den, den Revelacion tres, dos te cu tres nos a cora, e ta bin manera un ladron, pero ta importante pa nos comprende e link tambe, cu ora cu e bin manera un ladron, si, ora cu e bini, e mester por haña kico? Hendenan bistí na con paña blanku. Pasobra si e no haña hende bistí na paña blanku, kiko ta pasa? Nan no ta digno. Nan no ta digno, right. Anto finalmente nan lo hal e tèst, nan lo pasa bon den e wisio òf nan lo wòrdu deklará ku fayo. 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 Ok, pero awo, nos a caba di bisa hoy, ora cu Hesus bin manera un ladron, e ta bin onverwacht. Dus, ok, laga nos pone, bo tin bo paña blanco sí, pero den kashi. Bo no tin e bisti, eh, ta den bo kashi, of nos ta bisti e sabat so pa bai iglesia, despues den siman nos ta kita e paña ward'é den kashi, ok, ta ora ku nos ta bai misa so ta ku e bistié. Imaginá bo Hesus bin den siman. Ki ta pasa? Bo ta gaña bo sin e paña. Sin e paña, right? Dus e ora bo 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 ta den, nos ta den. Dus ki ki ora mi mester tin e paña bisti? Momento. Constantemente. Constantemente. Juist. Ki ki ora? Ora e marca dje bestia bin? Ora ku mi mira ley dominical bin mi tin kuri bisti e paña? No, no, no. Ora bon, akinan ta fo'i den Sardis. Historicamente ku a pasa kaba. Ok? Fo'i den Dios ta papiando di un paña blanco. Lo mai Sardis, fo'i den Zacarias. Mai Zacarías, fo'i Génesis ta papia di dje. Ke men tur tempu nos mester ta ready. Lo e paña blanku nos mester tin, nos mester ta ready, manera ta bisa, anto remain ready. Keda, keda kla. Dus ta kla i keda tur dia kla, pasobra atrobe e mi no sa si mañan, si awenochi, si aki ratu ta mi último dia. Ok? Right. E ta bisa, Manera den tur otro epocanan di iglesia cristian prome cu Sardis, e tambe tabata tin algun hendenan fiel. Nos ta mir'é? Princip, principionan di Dios. Na e principionan di Dios. Cristo ta bisa di nan cu nan no a mancha nan bistí. Asina ta den e tempu dificil aki di iglesia, tabata tin un minoria cu a keda fiel na Dios i a apartá for di corupcion i stagnacion spiritual. Ta importante menshoná ku durante e historia di e mundu aki, Dios, gloria na Dios, semper e tabatin un remanente fiel. Kòrda por ehèmpel Sèt, e konstruktornan di e tèmpel na tempu di Esdras i Nehemías, Abraham, Sak i Jakòb, Hosé, e disipelnan di Elías òf Daniel i su tres amigunan. Bo mir'é? Dus den tur edat, Dios tabata tin su fielnan. Ta awe mesun kos den ter iglesia aki awe, di Sardis, Filadelfia, Laodisea ku ta e ultimo, Iglesia Adventista di Shete Dia, den tur e bochincha aki Dios tin su fielnan. Of Dios tin esnan ku ta infiel tambe, ku uiteindelijk lo repentí, kombertí i bira fiel siguidónan tambe tin. Ta p'esei e yamada t'ei, eh? E yamada di Dios t'ei awe nochi. Ok, pregunta ta, ta mi ta fiel òf mi ta infiel? Kiko mi ta awe? Ok, e ta bisa nos aki nos ta sigui ku algun ehèmpelnan di e fielnan yunan di Dios durante e tempu históriko di Sardis. Sitando e buki Apokalipsis, ok, nos por mira e nòmber, e luteranonan tabata tin un kantidat grandi di nan. Ok, nos ta mira algun hendenan a skibi himno profundamente spiritual ku ainda nan ta kanta nan den hopi iglesianan, inkluyendo e famoso Cara Divino, nos ta mira tur e nombernan aki, ta hombernan cu a keda fiel n'e tiki luz cu nan tabata tin. Ok? Nos ta mira George Fox, pero mi ta bai den tur e nombernan aki, ta gewoon ta enan cu a para pa principio, kinan bo ta sigui mira hopi mas, pero eseinan nos ta laga nan, nos ta bula djis historianan aki. Ok. E iglesia di Sardis tabata tin algu, meskos tambe ku iglesia di Efeso. Apesar di e akusashonnan kontra dje, e dosnan aki ta e úniko di e shete iglesianan ku tabata tin algu na su fabor. I ta e dosnan aki mes a risibí e promesa di bida spesífikamente. Ok. Dus, Éfeso a risibí e promesa di kiko? Palu di bida. Si e keda fiel, lo e kome dje palu. Sardis tambe a risibí e promesa di e buki di bida. Ok. Tur dos di e iglesianan aki tabata kompartí e bakete di e bankete selestial di un forma simbóliko. Éfeso a risibí e derecho di kome for di e palu di bida, anto Sardis e bistí blanku relashoná ku e fiesta di selebrashon di e kasamentu di e Lamchi. Dus nan a risibí e promesa. Dios ta mira, anto kinan mi ta mira ègt kon kon Bo sa Dios ta wak su iglesia, e konosé, e sa de lastu un kos ku ta pasa den dje. Right? Enton p'esei nos no por skonde pa Dios, nos por skonde loke ta pasa. Nos mester ta gewoon realístiko, apsetando e kondishon pa Dios por hasi transformashon den nos bidanan. Ok? Dus Hesus ta kuminsá ku e deskripshon di e promesanan n'e vensedornan bisando, Esun ku vense lo wòrdu bistí na paña blanku, i lo mi no kita su nòmber for di e buki di bida. I lo mi konfesá su nòmber dilanti di mi Tata i dilanti di su angelnan. Orait. Dus awenochi, ken òf kiko Dios ta bisa kinan? E esnan ku ken lo haña paña blanku? Esnan ku vense. Dus den tur e lucha aki tambe, si nos kueda nos iglesia awe, Esnan ku vense den tambe e apostasia ku tin aktualmente den Dios su iglesia ta fiel, sigui ta fiel te na final, mantené nos fiel, anto e ora ei nos tambe lo risibí kon? E paña blanku ku ta e hustisia perfekto no di nos, sino di Kristu Hesus. E yunan di Dios fiel, ku nan pañanan blanku di e époka di Sardis lo ta parti di e gran multitut, esta e redimínan, di kual nos lo studia mas despues den e buki di Revelashon. Ok. Sí, Steven, nos mester tin e paña blanku bistí pa nos warda e bruidegom yega. Yes. Asina mes. Asina mes. Nos mester tin awoki. Right. Ok. Um, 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 Revelacion 7, 9. Di ruman ku ke lese? Sí, mi ta rese. Despues di e kosnan mi a wak, i ata un multitut grandi ki ningun hende no por a konta, di tur i tur tribu i pueblo i lenga, pará dilanti trono i dilanti dje Lamchi, bistí na blanku, bistí na blanku, e pañanan, ah, el a keda den, e pañanan blanku i ku rama di palma den nan man. I nan tabata grita na bos altu, bisando, Salbashon ta di nos Dios, kende kende ta sinta riba e trono i di e Lamchi. Amen. Amen, amen. Ok. Uh, dus despues di kosnan, dus Dios a mira e multitut akinanan, anto akinanan finalmente Dios ke pa nos, pa nos ta, esaki Dios ke pa nos ta parti di dje. Right? Pa nos tambe por partisipá di esaki, ku e palmanan den nos man regosihando. Anto bo sa despues di pasa den tur e kosnan aki ku nos ta pasa den, ki gran dia esaki lo ta si ami i abo por ta den e multitut aki, bistí na kiko? Paña blanku. E hustisia di Cristo. Nos a keda dushi ora ku nos, ora ku e Tata wak nos, si nos tin e paña blanku bistí, e no ta mira nos deforma, komo mi bisa koe? Anyhow, nos pikánan, loke nos a hasi, lag'é hasi, sino e ta mira Cristo Hesus. E ta mira Su hustisia, Su obedensia perfekto. Ok? Dus asina ta, laat mi wak aki nan is, ya, e ta sigui, e ta sigui nan. Ok, e ta bisa, tur esnan ku a salba di tur e nashonnan i e epokanan di historia humano a kompartí finalmente e mesun bistínan blanku, simbolikamente, di e rekonsiliashon i santidat. E ta bisa, Laga nos regosihá i ta kontentu i dun'é gloria, pasobra e matrimonio di e Lamchi a yega i su bruid a prepará su mes, i a wòrdu permití na dje pa bisti su mes na lino fini, briyante i limpi, pasobra e lino fini ta e echonan kon hustu di e santunan. Awor mi rumannan, mi no ke bai un tiki mas dip, dor ku. Sí, mi no ke bai tiki mas deep, so mi tin ku tòg, awe mi tin ku djis ba un tiki trempan. Anto mi ta en lijn wak. Sí, mi tin ku ba un tiki trempan, dus mi ta ya mi ta terminé aki, aki bandanan. Rumannan ta, no ta ya erg. Laat mi djis wak. So e pide ki mi ke bin bek riba dje, e parti di e e bistí fini, òf e lino fini. Um, i kaminda nos ta bai deal tambe ku e parti di e, bisa ku ei, e Cristo biniendo manera un ladron den anochi. Anto kaminda nos ta bai wak kiko tur eseinan ta nifiká bíblikamente, ku tur su teksto, ku su kosnan. Dus mi kier Atendé pidi un tiki mas rustig. No ke kuri lie den dje. Oke, e ta bisa e lino fini aki, limpi i briyante aki ta representá e aktonan hustu di e santunan. Tur esnan salbá finalmente lo wòrdu hustifiká pa Dios i e sanger di e Lamchi. E versíkulo ta deskribí nan komo e santunan. Pa loke ta trata e santunan, e Palabra di Dios ta enfatisá su obedensia fiel na e Dies Mandamentunan, bisando den Revelashon dieskuater diesdos, Ata aki e pasenshi di e santunan, esta esnan ku ta wara e mandamentunan di Dios i e fe di Hesus. Orait. Awenochi, te asina leu ku m'a cover. Tin preguntanan? No ta duidelijk, mi ruman. Masha danki pa e studio. Ta duidelijk. Ok, ok. Bueno, dus esaki ta djis un un parti chikitu. Kier a kompartí ku rumannan. Nos, sowieso esaki ta djis, nos ta bai mas profundo. Kier a djis pidi ruman, djis un tiki sorry awe ku mi tin ku bai djis un tiki trempan. Right? Dus mi a yama tiki riba un ansha. Awe, pero no ta nada. Esaki ta djis un Comprendé, parti. ta di comprendé. Nos Sí. ta comprendé. Un fundeshi pa next time nos bai build riba dje. Ok? Amen. Si mi no ke avansa mucho. Amen. Bueno, nos ta bai sera dje forma aki awenochi. Pa Dios por yuda nos, pasobra nos a deal ku esnan ku ta fiel den tur e apostasia i e paña blanku i e echo ku Hesus ta bin manera un ladron den anochi. Alright? Enton nos no mester wòrdu kohé pa sorpresa. Bueno, nos ta bai resa. Tata di amor, awenochi, Señor, danki Tata pa e estudio aki, anke kortiku, pero Señor bo a mustra nos, Tata Santu, ku nos mester tin e paña blanku bistí, i solamente si nos ta fiel na bo, obedesiendo, kanando den obedensia, wardando bo mandamentunan, nos por risibí e paña aki dor di Kristu Hesus. Nos sabi ku Hesus su mantel di hustisia no ta kubri piká no konfesá i no bandoná. Pero Señor, nos sabi ku abo ta esun ku ta obra tur kos pa bon, abo ta obra den nos. Abo ta esun ku a kuminsá e bon obra i abo lo termin'é. Ta p'esei, o Dios Tata, bo a kumins'é den nos, termin'é tambe den nos. Danki Tata Santu, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. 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 Rumannan, blessings. Amen. Disculpa mi. Otro bia ku Dios su poder nos lo bai duik mas den dje. Bo? Amen. E ta importante, Steven. E ta importante. Hopi interesante. Sí.